Añí raitor dinor 11ta baze góttu bairi. Bair ónor fore 12:30ta baze Koksabazar foóñsi Renggut. Renggutte foóñsi baade Sokurar bas dadi zaiyóre añára ki hái, dun sá hái. Sá hónor fore kondaktar loi hotá hoi, kondaktar e hoóde tuáñra bas giya bas station aiyó, tarfor añára yáttu uçí bas station giyí. Zaite giya sorkari manúic buli hoi, mistir duanor samne sinsi ekkán tiya gore, ítara tinzon manúic asé. Hoóde aiyó hoóde tuáñrare hoóde sek gora foribó. Tuáñrattú hoóde CIC r onumoti asé né hoiyé. Añára hoóde CIC r onumoti nái. Tarfor CIC r onumoti zehón nái hoiyé, motor batti hodún loi ítara añárar gala gore sek goraiyé. Sek goijjé, sek gori baade hoóde tuáñrare ofisot loi za foribó. Tuáñrare hoóde kompiutar diyóre forikká gori saá foribó. En honor fore abar zaiyóre saidde añárare armi kentonmentor uottú murare asé de, murar mazé loi zaiyóre bañdiyóre tiya foicá loi. Sai onor maijjé hoódde hondi sai. Bada, beggín eçe hottú maijjé de niki? Eçe hottú maijjé. Eçe hottú maijjé. Eçe hottú hom. Eçe hottú hom, banda hottú beci uçé, banda, banda.